Tere õhtust! Aktuaalne kaamera neljapäeval 25. mail. Tere õhtust! Kaitsepolitseiamet pidas kinni Tallinna abilinnapea Arvo Sarapuu, kahtlustades teda toimingu piirangu rikkumises eriti suures ulatuses. Opositsiooniline Reformierakond leiab, et peaminister Jüri Ratas peaks partei skandaalide tõttu tagasi astuma. See, kas ta seda teeb, loomulikult see on tema otsus ja kas siis tema tagasiastumist toetavad ka koalitsioonipartnerid, et seda näitavad lähipäevad. USA president Donald Trump kohtus Brüsselis Euroopa Liidu ja NATO liidritega. 27-aastane kvoodipagulane mõisteti süüdi vägivallas oma naise vastu. Kaitsepolitsei pidas täna hommikul Tallinna prügijäri kriminaalasjas kinni Tallinna keskerakondlasest abilinnapea Arvo Sarapuu. Õhtul vabastatud Sarapuud kahtlustatakse toimingu piirangu rikkumises eriti suures ulatuses. Pärast lõunal esitas Sarapuu avalduse ametikohalt tagasiastumiseks alates homsest. Nüüd on eetris spordisaade ja pärast seda taas üks otsesaade, sest eetrisse läheb ajujahi geniaalne finaal. Head õhtut! Nägemist!